Eng Buerg, en Tuerm, zwou Nopeschgemengen net wäit ewech vun der Stad mat allebéid engem CSV-Buergermeeschter. Am Tuerm sëtzt mam Vincent Reding dee bis elo jéngste Buergermeeschter, dee Lëtzebuerg jee hat. An der Buerg trount zanter 13 Joer den Député-Maire Marc Lies. An domadder begréissen ech Iech ganz häerzlech an der dräizéngter Editioun vum csv Live, wou zwou Gemengen openee stoussen, déi ënnerschiddlecher kaum kënne sinn. Op der enger Säit Hesper mat enger rasanter demographescher Entwécklung an enger Hellewull vun industriellen a kommerziellen Aktivitéiten, Op der anerer Säit Weiler zum Tuer mat ländlechem Charakter, wou alles e bësse méi gemitterlech erofgeet. Bei effektiv enger Gemengenentwécklung, do ass et natierlech eng beschtméiglech Liewensqualitéit fir seng Matbewunner ze assuréieren. An do ass natierlech, datt een do muss an all Zort vun Infrastruktur investéieren, ob dat Schoule sinn, ob dat Maisons Relaisen sinn, ob dat Kulturstätte sinn, ob dat Sportsstätte sinn a sou virun a sou fort. Ech mengen, dat ass iwwert déi lescht Joren ass dat gemaach gi gewiescht. Do ass et eis wichteg gewiescht vun Ufank un eben d'Analys ze maachen, wéi wäert d'Entwécklung vonstatten goen an opgrond vun deem ass och geplangt ginn an ëmgesat ginn. Als kleng Gemeng, wéi s de et richteg sees, sinn ech der Meenung, dass mer eben de ländleche Charakter sollen erhale bleiwen. Mir sinn eng Zentrumsgemeng an trotzdeem no un der Natur drun, och mat eise Projeten, déi mer maachen. An ech denken, dass mer och an der Weiderentwécklung vun der Gemeng dorobber sollen oppassen, dass mer eis moderniséieren an awer ländlech bleiwen. De Rôle vum Buergermeeschter ass ganz kloer, présent ze si beim Bierger, him ze hëllefen, Verantwortung ze iwwerhuelen an och nei Projeten, innovativ Projeten unzegoen. Ech sinn der Meenung, dass de Buergermeeschter ee soll sinn, deen dat Vollzäit mécht, dee wierklech all Dag kann d'Gemeng a seng Projete weiderbréngen. Haut eis administrativ Demarchen ass net méi normal. Et ass einfach net méi normal, dee Spiissrufenlauf, deen een effektiv ze goen, ze lafen huet, fir datt ee Projeten, déi am Interesse vun der Allgemengheet sinn, et gëtt ee riets a lénks blockéiert. An ech muss éierlech gesot soen, och d'Kommunikatioun zwëschent Gemeng a verschiddene Ministèren ass verbesserungsfäeg. Ech denken, dass och op enger ländlecher Gemeng, wann ee keng Terrainen huet, et nach méi schwéier ass an et net einfach gemeet gëtt, fir do e bezuelbare Wunnraum ze schafen. Ech denken, dass mer hei an enger Gemeng wéi Hesper awer eng Gemeng hunn, déi ganz vill a punkto Logement mécht an déi och fir déi Jonk extrem vill a Bewegung setzen. Ma mir probéieren dat zanter Joren, zanter deem wou ech Buergermeeschter gi sinn, virun 13 Joer, direkt ugefaang mat Terrainen opkafen, fir eben erschwénglech Wunnenge kënnen ze schafen. An ech mengen, dat ass den A an den O. Et ass jo keng jonk Koppel oder keen jonke Ménage méi, déi sech iergendwéi eng Wunneng ka leeschten um Privatmaart. Also musse mer kucken, Alternativen ze schafen. An dat hu mer iwwert d'Joren och hei zu Hesper gemaach. An dat musse mer muer an iwwermuer och weider viru propagéieren, wäerte mer och hei an der Gemeng maachen. An dat, mengen ech, dat si mer eise jonke Bierger, Matbierger, déi hei an der Gemeng wëlle bleiwen, deenen dat och schëlleg. Jo, do gëtt et eng Zesummenaarbecht. Nach Ufank vum Joer hu mer ugefaange mat de Servicë vum Bannhider, och nach Pecherte genannt, Agents municipauxen, mat deene mer elo ganz gutt fueren, déi ons a ville preventive Missiounen ënnerstëtzen, déi beim Verkéier oppassen, déi bei spezielle Punkten an der Gemeng stinn, wou och ëmmer eng Hëllefstellung do ass, wa Bierger eng Fro hunn par rapport zum kommunale Bautereglement oder zum Polizeireglement. An ech muss soen, dass déi Synergie, déi mer zwëschent de Gemenge geschaf hunn, ganz gutt ass an ech soen dofir och der Gemeng Hesper Merci. Bon, ech mengen hei an der Gemeng Hesper an Weiler schafft zanter Joren zesummen, zanter 20 Joer. Elo ass eisen Ökozenter, Recycling Center. deen dëst Joer 20 Joer feiert, wou mer a Kollaboratioun sinn och mat der Gemeng Weiler-la-Tour. An dat ass eng ganz, ganz flott Kollaboratioun, wou effektiv d'Bierger aus der Gemeng Weiler an hei aus der Gemeng Hesper kënne vun deem Zentrum, vun deem Ökozenter, Recycling Center kënne profitéieren. Mir hunn praktesch all Joers iwwer iwwer 80.000, iwwer 80.000 Visiteuren. D'lescht Joer woren et der knapps iwwer 85.000 Visiteuren, déi an deen Ökozenter komm sinn. An duerfir déi Kollaboratioun mat Weiler Latour ass exzellent. Ob elo Hesper oder Weiler zum Tuer, do wunne Leit, déi all Dag musse schaffe goen. Déi eng hu Chance an hunn d'Aarbecht direkt virun der Dier, anerer musse sech deplacéieren, wat bei der aktueller Verkéierssituatioun hei zu Lëtzebuerg jo net ëmmer sou evident ass. An da kommen ech op d'Work-Life-Balance ze schwätzen, déi jo schonn mam Wee op d'Aarbecht ufänkt. Wéi kréien ech meng Aarbecht mat Karriär a Business mat mengem Privatliewen, mat Fräizäit a Famill ënnert een Hutt, soudass ech mech physesch an psychesch gutt spieren? Dat ass och en Thema, mat deem sech d'Politik schonn zanter laangem beschäftegt. Op den éischte Januar 2022 goufen hei zu Lëtzebuerg 645.397 Awunner registréiert. Dat ass bannent engem Joer e Plus vun 10.667 Leit. Kuckt ee sech dann d'Situatioun um Aarbechtsmarché un, hunn 2021 458.000 Leit hei zu Lëtzebuerg geschafft, 59 Prozent Männer an 41 Prozent Fraen. 645.397 Leit, déi hei wunnen, par rapport zu 458.000 Leit, déi hei schaffen, da freet ee sech, wou déi 4,7 Prozent Chômage hierkommen. Do feelt natierlech nach de Chiffer vun de Frontalieren. All Dag 212.000, déi an de Grand-Duché schaffe kommen, de Gros dovunner aus Frankräich. Wéi gesäit et bei all deene schaffende Leit da mat der Work-Life-Balance aus? Wéi gesond ass hautdesdaags dann nach d'Gläichgewiicht tëscht Aarbecht a Privatliewen? Muss ee sech emol fir d'éischt bewosst ginn, dass mer haut en anert Aarbechtsbild hunn, en anert Familljebild hunn an dass et wichteg ass, fir Vereenbarkeet vu Beruff a Famill ze schaffen. Dat bedeit eppes an der Politik, dat bedeit eppes an der Wirtschaft an dat bedeit och eppes an der Gesellschaft, well déi dräi sinn do gefuerdert. Dem Marc Spautz säi politescht Engagement ass enk mat den Interessen an Doleancen vum schaffende Vollek verknäppt, wat jo an der Famill läit. Well a senger a sengem Papp Jang hirer politescher Karriär ginn et vill gemeinsam Punkten. Gewerkschaftler, Familljeminister, Parteipresident, Conseiller a Schäffen vun der Gemeng Schëffleng, Deputéierten, de Jang an de Marc komme bis elo zesummen op 63 Joer Krautmoartpolitik, wou d'Sujeten Aarbechtskonditiounen respektiv Aarbechtszäitorganisatioun oft en Thema war an nach ëmmer ass. Mär als csv stinn der enger Diskussioun iwwert d'Aarbechtszäitorganisatioun am Allgemengen, net nëmmen iwwert déi wéchentlech Aarbechtszäit, ganz positiv géintiwwer. Mee dat muss een awer dann och kucken zesumme mat de Sozialpartner an net nëmmen iwwert déi wéchentlech, déi monatlech oder déi jährlech Aarbechtszäit, mee eng liewenslaang Aarbechtszäitorganisatioun, wou et wichteg wier doriwwer ze diskutéieren, well mat den neie Bedingungen an den neie Konditiounen am Aarbechtsmoart soll een och do kucken, dass d'Leit och hir Fräizäit an hir Liewensgestaltung och deementsprechend kënne maachen. An och 5 Joer méi spéit ass dat Thema, besonnesch no der Experienz Corona, top aktuell, och wann d'Aarbechtszäit an de leschte 50 Joer zréckgaangen ass, vun nach 1900 Stonnen am Joer 1970 erof op 1530 Stonnen am Joer 2021. Ma et geet virun allem ëm d'Organisatioun vun der Aarbechtszäit. Et muss een Diskussioune féieren, wou, wat kann ee maachen, wéi ass et mat der 40 Stonne-Woch, ass d'Véierzeg Stonne-Woch nach alles? Jo, d'Véierzeg Stonne-Woch ass nach ëmmer alles. Mee et kann ee och iwwer méi Congé fueren, et muss ee kënne fuere iwwer méi gestreckte Plan d'organisation du travail, wat ëmmer e klenge Problem war. Mee et gëtt awer och do Diskussiounen, déi ee ka féiere mat engem Zäitspuerkonten, et kann een Diskussioune féieren, dass een zu där enger Zäit vum Joer méi schafft an där aner manner schafft. Mee dat geet just, wann d'Politik e Kader schaaft. E wichtegt Element an der Work-Life-Balance, den Télétravail, deen duerch d'Pandemie an der Aarbechtswelt e ganz anere Stellewäert krut. Och wann hei zu Lëtzebuerg den Ament zwee vu 5 ganz oder zum Deel vum Télétravail profitéieren, kann deen awer net an all Secteur gemeinsam ugewannt ginn. Der hutt ganz vill Leit, déi glécklech waren während der Kris um Télétravail, mee hutt der awer och elo, déi erëm glécklech sinn, dass se erëm kënnen eraus, dass se erëm heem kommen, well se mierken, a, dass den Dialog net klappt a b, dass se sech och net esou organiséiert kréien. Zwee Deeg kann eng Léisung sinn. Kann och méi sinn, kann och manner sinn. Ech fannen et just net gutt, wann ee schonn erëm direkt seet, et mussen der esou vill sinn oder et sollen der esou vill Deeg sinn. Mee et soll een d'Méiglechkeet schafen, dass ee ka soen, well bei deem engen ass et esouwuel wéi de Betrib wéi fir de Mënsch, deen ass interesséiert, dat eemol d'Woch ze maachen, deen anere ass interesséiert, et zweemol d'Woch ze maachen. An do muss de Kader geschafe ginn, dat selwecht. An da kann een dono kucken, a Betrib, am Secteur. Wee wéi vill Télétravail mécht. An da gëtt et jo och nach d'Méiglechkeet vun der Deelzäitaarbecht, déi awer nach net gesetzlech gereegelt ass. Do ass eppes vun der Demande maachen an da kréien, dat ass deen ee Punkt. Mee dee Punkt, deen och zu vill Onsécherheet féiert, dat ass deen, Wéi ass de Retour? Well do sinn jo och Leit, déi soen, ech maachen elo gären eng bestëmmten Zäit, Temps partiel, an da soe se, jo, et ass gutt, du kriss elo en Temps partiel, mä mir kënnen der awer net garantéieren, dass Der erëm zréckkënnt. An ech mengen, dass et do ebe wichteg ass, dass mer Kadere schafen. An ech mengen, dat eent ass d'Aufgab vun der Politik, de Kader ze schafen, an dono ass et un de Sozialpartner, ze kucken, wéi d'Ëmsetzung ka sinn. Work-Life-Balance, eng politesch Erausfuerderung, well d'Aarbechtswelt ëmmer méi séier dréint an ëmmer méi komplex gëtt. Mat Etüden eleng ass do net gehollef. An der Ukrain ass d'Work-Life-Balance den Ament wuel dee mannste Problem. Net wäit vun eis ewech geet et fir vill Leit ganz einfach nëmmen ëm dat plakegt Iwwerliewen. De 24 Februar ass Russland an d'Ukrain amarschéiert. Zanterhier hunn Dausende vu Leit hiert Liewe gelooss a Millioune vu Leit sinn aus hirer Heemecht geflücht. An bei deem ganze Konflikt ass nach ëmmer keen Enn a Siicht. De Wolodymyr Selenskyj, zanter 2019 President vun der Ukrain, huet sech dann elo perséinlech un d'Lëtzebuerger Regierung an un d'Chamber adresséiert. Votre État et votre peuple a une sage et ancienne devise: Mir welle bleiwen wat mir sinn. Nous souhaitons rester ce que nous sommes. Et cette devise est d'une grande actualité. On ne peut pas ignorer son sens profond. Je crois vraiment que euh, Luxembourg, comme un des pays fondateurs des traités de de l'Union européenne va se prononcer en faveur d'abord à, à la candidature de l'Ukraine et, et à l'octroi donc de statut de candidat et ensuite euh, en, la, en faveur de la procédure accélérée. Je suis très reconnaissant au grand duché de Luxembourg d'être à nos côtés, d'être solidaire. Merci beaucoup Luxembourg, gloire à l'Ukraine. No esou enger Interventioun vum Här President Zelensky normal op d'Dagesuerdnung ze gouen, dat, dat geet u sech nit. Deen huet un eist Häerz appelléiert an ech muss soen, dat deet richteg wéi am Häerz, wann ee muss nolauschteren, wéi vill Leit muttwëlleg doutgemeet ginn, Zivilisten, déi doutgemeet ginn, bewosst doutgemeet ginn, Stied, déi komplett zerstéiert ginn. Eis Elteren, eis Grousselteren hunn dat leider missten erlewen an ech hat gehofft, datt esou eppes ni méi giff passéieren hei an Europa. Virum President Zelensky hunn ech rise Respekt an och virun den Ukrainer. Si sëtze sech an fir hir Wäerter. Hien hott gesot, wéi eise Sproch ass, Mer wëlle bleiwe wat mer sënn. A genau duerfir sëtze si sech an fir hir Fräiheet, fir sech Demokratie. An all dat musse mer ënnerstëtzen. An duerfir musse mer definitiv hinnen alles ginn, wat se brauchen. Op der enger Säit natierlech Suen an och Waffen, déi se brauchen, an op der anerer Säit déi néideg Sanktiounen géint de Putin, fir datt dee keng Sue méi hott, fir de Krich weiderzeféieren. Den Här Selenskyj war de Moien an der Chamber kloer, ergräifend an huet ëm Hëllef gefrot, wéi wéi sou oft. An et ass fir eis absolut kloer an däitlech, datt mer him déi Hëllef, déi d'Ukrain brauch, musse ginn. Hei ass e Land an e Krich erangezunn ginn, wat en net verschold huet, e grausame Krich, e bluddege Krich. A wann deen net gestoppt gétt, wann den Här Putin net gestoppt gëtt, da menge mer, fiert en weider an dann hält de Krich net op. Da sinn och nach aner Länner. A Gefor. D'Ukrain kämpft a sech fir hir Fräiheet, d'Ukrain kämpft awer och fir hir Wäerter, wat déi selwecht sinn wéi eis Wäerter. Also kämpft d'Ukrain och fir eis. Mir mussen em hëllefen, andeem mer Waffe liwweren, och schwéier Waffe liwweren, dat brauche mir. Mir mussen en hëllefen, andeem mer och déi Sanktiounspäck, déi d'Europäesch Unioun elo gestëmmt huet, respektéieren, anhalen a kucken, datt se iwwerall duerchgesat ginn. Mer mussen och hëllefen, andeem mer en eng europäesch Perspektiv ginn, mat engem Kandidatestatus. Do gehéieren natierlech eng Rei Regeln, déi musse respektéiert ginn, do dozou. An an Zwëschenzäit och mat Accords de coopérationen, fir der Ukrain ze hëllefen. Dat ass elo absolut wichteg, datt dat an den nächste Méint gemaach gëtt. Europa muss kloer sinn an der Lëtzebuerger hir Regierung, hir Positioun muss och kloer sinn. Ech hat nach ni esou wéi elo d'Gefill, datt mat deem, wat mer hei géinge maachen, zu deem, wat mer haut géinge stoen, mer op der richteger Säit vun der Geschicht wären. Mir wëlle bleiwen, wat mer sinn. Eng staark Ried vun dem President Selenskyj an eis Häerzer schloe mat der Ukrain a mir hoffen, datt de Verstand do ass, fir datt dee Krich séier eriwwer ass. De Krich an der Ukrain war mat Sécherheet dann och ee vu villen Themen, déi am Kader vum After Work vun der Fraktioun ugeschwat goufen. An eisem leschten csv Live hat ech Iech matgeholl op Jonglënster respektiv op Déifferdeng. Aner Statioune vum After Work ware Miersch an Dikrech. A mat engem gemittleche Patt schléisst sech dann des 13. Editioun vum csv Live of. Ech ginn Iech op en Neits Rendez-vous Freides den éischte Juli, dann an engem bësse méi anere Look, well bis dohinner huet csv en neie Logo. Äddi, bis dann.